skandaliczne, Jerzech poruszony tym, skandaliczne zachowanie tego chłopa. Witam was, Rostomili. Jadymy autobaną A4, jadymy zaś do Łopolskiego Krysu, będziemy genau zaś wele Łopolo we gminie Kumprachcice. Ostatnio żech nagrał taki film, co nie wiadomo, eli się to werci i tak dalej. Większość pozytywnych reakcyjów. W ogóle na filmach mam ponad 90% pozytywnych reakcyjów, to widzę we statystykach. I niektórzy go dają, co mam dawać niemieckie napisy. No, chciałbym. Wybaczcie. No ale to nie ma takie einfach. To trzeba wszystko ręcznie robić. To nie ma jednym kliknięciem. To trzeba przepisać, przetłumaczyć, nie skorzej przepisać, stowić. To jest moc roboty. Ja nie mam na to czasu. A bych musiał komuś to zlecić. Zaś nie mam geldu. No i tak to wygląda. Ja, no, więcej Ślązoków dzisiaj jest we Republice Federalnej Niemiec niźli na Śląsku. Tako jest prawda. Podług statystyk wiem, co kole 20%, no dawno już nie kupał na to, no ale kiedyś kole 20% personów, które mnie oglądają, to są ludzie ze Niemiec, Ślązoki, które tam wyemigrowały. Niektóre poradzą po śląsku, no ale niektórzy już nie poradzą po śląsku, bo tam się narodzili. I fajnie by było to po niemiecku. No niestety to nie ma takie einfachowe, jak może się zdać. Są jakieś automatyczne tłumaczenia, jakieś programy i tak dalej, nawet jeśli to by było jakieś płatne, to jeśli niewiele szłoby, no ale ze śląskiego to przetłumaczy? Myślę, co nie. Ze polskiego to by szło, no ale nawet kejby, no to tak na 100% dobrze to nie przetłumaczy, a jeśli coś robić, to robić dobrze. No nie wiem, no kiedyś ktoś coś, no chciałbym, no ale to nie ma tak. To by musiała być moja robota, ja bym musiał mieć tego gel i tak dalej. To nie ma takie einfach. To już lecimy na razie po śląsku, ja. Druga sprawa, ktoś mi powiedział, co YouTube też nie promuje filmów, bo są napisy po śląsku we tytułach. No ja. No ale w opisie są też, jest też i polski, i śląski opis. I są hasztagi po polsku, i po śląsku, i po niemiecku. Myślę, co mono dom tytel po polsku w opisie też, bo to też wykrywa. Są tytuł, no to już widzimy, to jest taki tor, bez który wchodzimy. Titel i Bildja. To no, ja bym nie chciał, żeby napisy były po polsku. No, można by tak to złonaczyć, no, ale zaś jak mamy po śląsku, to od razu wskazuje, co to jest śląski kanał. Ja? To po pierwsze. Mój kanał nigdy nie będzie tak fest wywindowany, bo to jest śląski kanał, który jest włączony we polski YouTube. Musielibyśmy zmajstrować śląski YouTube, no ale wtedy byśmy musieli mieć swój sztat. Ja? To już widzicie, jako to jest. Z jednej zajty chcę dotrzeć do jak najwięcej personów, a z drugiej zajty, kiedy godą prawda, to ta prawda we oczy kole i niektórzy to zaroski wyłączają. Toż ja też za dużo prawdy godą, no ale myślę, co tak to powinno być, toż nigdy też jakieś organizacje turystyczne, nie wiem, miasta i tak dalej, firmy nie będą promować tego kanału, bo jest kontrowersyjny, bo godo za wiele prawdy. Niektórzy gadają, co ja używam też niemieckich mian we dorfach, we miastach i dzisiejszych mian, i słowiańskich, i niemieckich podawą niekiedy, szczególnie jak jada do opolskiego województwa. Ktoś, kto nie ma anungu o Śląsku,
po tym fanzoli takie rzeczy, co niemieckie miana, co to są zgermanizowane, no tako jest prawda, to są zgermanizowane słowiańskie miana, no ale nie zowdy. No dzisiaj jadymy do Kumprachcic. Ja przede wszystkim staram się używać tych śląskich mian. Kumprachcice, ja, nie Komprachcice, no Kumprachcice. Po niemiecku Komprachcic. No ja, to jest zgermanizowane słowiańskie miano. Nie mylcie co polskie, bo jak to powstawało tamte 12-13 stolecie, to polskiej gotki nie było, można wziąć śląski też do końca nie, to się wszystko majstrowało wtedy, można powiedzieć, to była zachodniosłowiańska gotka, no ale to łostowny. No ja, niekiedy te miana są zgermanizowane. To jest pierwsza skupina. Górne Łaziska, Oberlazisk, ja? Lubliniec, Lublinic, ja? I tak dalej, i tak dalej. No ale te miejscowości były lokowane też na niemieckim zakonie. Toż te niemieckie miana obok musiały jakoś fungować. No ale faktycznie niekiedy etymologię traciły, bo etymologio jest słowiańsko, jeśli się rozchodzi o takie miana jak Lubliniec, Łaziska, Kumprachcice, nie wiem co to oznacza, myślę co też. To jest pierwsza skupina. No ale niektórzy myślą, co to ino we jedno zajta je. We drugo zajta to też je. Germańskie miana były polonizowane. Beispiel. Kluczbork. Co to jest Kluczbork? Kreuzburg. To jest... I zatraciło to pierwotną etymologię. Kreuzburg. Ja? Osada, zomek krzyża, ja? Dobrze to gotowe, ja? I no Kluczbork, co to? Tam mamy Borg, to po niemiecku mamy Burg. Marienburg, Malborg, ja? No etymologię stracono. Spolonizowane. Freuenburg, Fromborg dzisiaj. To wszystko we Prusach. Toż mamy we drugo zajta i tego niektórzy nie widzą. Ja staram się tych pierwotnych mian używać sobie ta etymologia była, ja. Trzecia skupina to są miana, które fungowały obok siebie. Beispiel. Wolesno, słowiańskie miano, i Rosenberg. Te dwa miana od zaczątku fungowały, choć oznaczają coś innego. Ja? Są też miana na niemieckie tłumaczone, nie wiem, Eli, to było od zaczątku mono też, to samo oznaczenie etymologii się nie traci, dobrodzień, guten Tag. Ja? No i mamy jeszcze taką skupina, miana, które były całkiem pomieniane. Robiła to administrio nazistowski reskirunek we 30 latach i te słowiańskie miana były to germanizowali i całkiem inaczej mianowali te miejscowości. Ja. No ale no, nie ino nazistowski reskirunek, bo we 1915 Zobrze zamianowali Hindenburg ku Zocy Hindenburga. No mało ze Śląskiem związanego. Ja. No ale mamy też we drugo zajta. Mamy miejscowości, które pierwy miały niemieckie miana. No dzisiaj jadymy Rothaus, to zamianowali po II wojnie Osiny. To tam niby się odwołują, co kiedyś we szczednych stoleciach, w jakimś dokumencie, nie wiadomo, ale ten dokument tyczył tego, no co jeszcze, Groß-Niemsdorf, no Naczynsławice, no to też Schönwald, no to no, po śląsku Szywołd, no ale jak to zamianowali? Bojków, tam my już byli, no też niby odwołują się, co coś tam fungowało, no ale oficjalnie nigdy nie fungowało to jako Bojków. Nowe miano, polskie miano, które nijak się ma do tego pierwotnego miana. No słuchajcie, no, ostatnio my byli, co, Wali Drogi, no co to ma wspólnego, że Schulenberg to się mianowało, ja? Jakoś, no słuchajcie, to funguje we dwie zajty, ja?
No, co jeszcze? Słuchajcie, Friedland zamianowali, tu go domy, co Niemcy zamianowali Zobrze ku Zocy Hindenburga, a Poloki ku Zocy Korfantego Korfantu, Friedland. Nigdy to jest... No, widzicie to? Musimy widzieć, co we dwie zajty to funguje. Niektórzy gadają, co ja promuje tutaj niemiecko-śląska, co ja jakiś niemiecki Ślązok i tak dalej. Nie, słuchajcie, ja godam jako je prawda. Jako je prawda o tych ziemiach, a co te ziemie bez setki lat. Od zaczątku, kiedy Śląskie Księstwo powstało, są związane ze niemiecką kulturą. Ja? Toż ja nie mogę tego wykreślić, ja nie mogę cyganić, eli się to komuś podoba, eli nie, to godom jako było. No, Poloki by wszędzie tutaj widzieli Polska od, nie wiem, jakieś lechista, nie wiadomo co, no nie dogodza im. Oni mają klapki na oczy, kiedy ja godom, prawda, tego nie przyjmują. No, to są te nacjonalisty, a nacjonalizmy fungują i fungowały i po polskiej zajcie, co widzimy we tych mianach, bo to nacjonalizmy pomieniają, ja? I po niemieckiej zajcie też nie usprawiedliwią ani Niemców, ani Polaków, bo widzicie, jeśli się rozchodziło miana, to i jedni, i drudzy robili to. A jeśli się rozchodzi o te niemiecki zapis, te zgermanizowane miana słowiańskie, no to musieli tak to zapisać, bo tu też fungowała niemiecko-gotka, niemiecko ludność, koloniści przybyli, to nawet jeśli jest coś zgermanizowane, zapis, no to jest też normalne, miana się zapisuje tak inaczej. Słuchajcie, co byście wiedzieli, no ale to jest Górny Śląsk, to nie ma Małopolska, to nie ma Mazowsze, Wielkopolska, choć tam też przez krótki okres zaborów była niemiecką administracją. Toż musicie wiedzieć, jako to richtig fungowało. Dzisiaj pokażę wam 4 z 8 dorfów. No i proszę was na ten tajlik, byćcie ze mną, abonirujcie mnie, knefel, subskrybuj, dzwoneczek i polecajcie, posyłajcie, co by te filmy trafiły do jak największej wielości personów. Ktoś też godo, bo godą tak, bo jakieś germanizmy i tak dalej fungują. Prosto majcie się go po śląsku, a moców się traci, inaczej go dają na wschodzie, inaczej na zachodzie, południu, północy, to też jest normalne. Każdogotka, czyli język, ma swoje dialekta. Nie skorzej się robi z tego literacko-gotka. No, polsko-literacko, większość zna polsko-literacko-gotka, no ale inaczej go dają kaś tam na Podlasiu, inaczej w Małopolsce, to są rozmaite dialekty. Tak samo je na Śląsku, a literacko-gotka to jest coś innego. Mało w to będzie godał literacko. Literacko będzie godał ten, w to będzie się uczył śląskiego od podstaw. Wtedy będzie godał literacką, śląską gotką. No ale jeśli ktoś zna śląski od bajtla, bo się nauczył za modu, bo się kontaktował i ze tymi Ślązokami, i ze południa, i ze wschodu, zachodu, i z północy, będzie godał po swojemu. Jo, przyznam, jo mieszczą roztomajte śląskie dialekty, jo, mam tego świadomość, ja. No ale tak godą, czemu też germanizmy, no śląsko-ferajna, kontakty, ktoś godo jo za moc germanizmu używą. Posłuchajcie sobie Petra Langera, jak on tych germanizmów wciepuje wszędzie, to dopiero możecie powiedzieć, co ktoś wciepuje wszędzie germanizmy. No ja tak nie robię. Dobra, dużo rzek dzisiaj wam godą. Koniec, jadymy, widzimy się we Kumprachcicach. Kumprachcice, po niemiecku Kumprachcic, to wiejska gmina, w której kwateruje ponad 11 000 personów. W samym dorfie Kumprachcice kwateruje kole 2800. Wieś powstała na przełomie XIII i XIV stulecia. Do gminy okrom Kumprachcic przynależą Domecko, Przysiłek Pucnik, Zimsdorf, Dziekanstwo, Kumprachcice, to już było, dobra,
Łochodze, Ochoc, Łosiny, Rothaus, Polsko-Nowowieś, Polnisz Neudorf, Wawelno, Bowalno. We wszechobecnym cenzusie ze 2021 roku we gminie Kumprachcice 11,3% pomieszkańców zadeklarowało śląską narodowość, a niemiecko 12,21%. W Abstimmungen ze 20 marca 1921 roku większość pomieszkańców samej dziedziny Kumprachcic wylowała Niemcy 73,3%. Place te ustały w Reichu, w rumach nowej prowincji Oberschlesien, która nastała w większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą kole 100 km na zachód od Katowic. Sumy już genau we Kumprachcicach. Za mną kościół. Pierwszy kościół stał już tu we XIV stuleciu, drewniany. Drugi drewniany kościół wybudowali w 1702 roku, bo tamten już po leku nie był zdatny. Kościół pod wezwaniem świętego Martina, albo jak kto woli Marcina. I on stał tutaj do 1941 roku. Ten kościół, który tutaj widzicie, powstał w 1936 roku. Jest to kościół pod wezwaniem świętego Franca z Asyżu. To już insze wezwanie. Mieliśmy tam dynkmal świętego Franca. Przy kościele też mamy, to jest chyba też święty Franc, albo to jest Antoniczek. Bo inkszy tu bez brody, bardziej chyba Antoniczek, a tutaj Franc. O tym kościele, który tu był, do 41 jeszcze będziemy go dać. Co do tego kościoła, czemu on powstał? No bo we Kumprachcicach przybyło pomieszkańców. 2 razy więcej pomieszkańców. Czemu? No bo zmajstrowali Turawskie jezioro. Tam kiedyś były dziedziny i wysiedlili persony. Gadaliśmy też na ten temat już chyba przy Turawie. I z kuli tego mamy dzisiaj ten kościół. Pomieszkańcy wspominają tutaj zima z lat 1928-29. Dzisiaj mamy hica ponad 30 stopni, a wtedy był mróz poniżej 30 stopni, minus 38 stopni Celsjusza. Niektórzy ponoć zamarzli, niektórzy mieli odmrożenia. Takie zimy już na tych placach się nie zdarzają. Dotarliśmy do dziedziny Łochodze. Po niemiecku Ochoc, po polsku Ochodze. Są też miana, o pieronie Bruno uciekło puć na ręce, bo nie będzie nos widać w kadrze. Są też w dokumentach źródłowych miana Ochoze, Ochoc, Ochos. I o co się rozchodzi? Tych to jest słowiańskie miano, słowiańsko etymologio, no ale słowiańsko, nie polsko. My często nie wiemy, co to oznacza. Kiedyś coś to oznaczało, dzisiaj się to nie stosuje. O co się rozchodzi? Ochoza, plac, który trzeba obejść. O to się rozchodzi. Takie jest jedno z tłumaczeń tego. Kajmy są genau przed kościołem, przed drewnianym kościołem. O tym okerem, że godą we dorfie poprzednim, który stał tam do 1941 roku i genau tutaj na podmurówce go osadzili w 1941 roku. To jest wojna, ja? Ktoś rzeknie i tak mnie też uczyli. 39 do 45 wojn, tak dalej. No ale genau na tych placach wojna napoczęła się dopiero pod koniec stycznia 1945 roku. Ja, i to jest fez ważne, co by my na Śląsku uczyli tej śląskiej, regionalnej historii, bo ta polska historia jest ganz inkszo. Dobre, drewniany kościół pod wezwaniem świętego Martina, bryle se tu osadza, idziemy dryny, sym na chód, nawet Brunowi mycka i co tutaj mamy? No widzimy, co niektóre rzeczy są nowe, obejrzyjcie, tutaj to jest nowe. Krono i terno też nie ma stare rzeczy, starot jest moderny.
No ale no, zwierza też nowe, no ale tutaj mamy stare. 300 lot, ponad 300 lot drzewo. Co tutaj jest szajbnięte nad wchodem? Niby po polsku, no ja po polsku, no ale troszkę inaczej niż te roski. Na większą chwałę Bożą, Najświętszej Panny Maryi, dzisiaj byśmy powiedzieli Maryi Panny, świętego Marcina, biskupa patrona, zbudowany jest ten kościół roku pańskiego 1702. Czy to po polsku richtig, tak widzicie. Dołożeniem się wielebnego pana Tomasza, bez TH, Kalety, nie Kalety, ale trzeciego Faraża. Zobaczcie, Faroża. Tak jak mamy w czeskiej godce, Faraż, ja? Faroż, to no, nikt tu nie godał proboszcza. Faraża tutejszego, bez Y, no tak, że we polskiej godce się wtedy też pisało. Urodzonego, bez O z kreską. Tak jakby dzisiaj O z kreską poziomą u nas. Przed N i M dowomy pochylone O, czyli U, ja? Urodzonego. Nie urodzonego, ino urodzonego. Ja to je to w Gorzowie, w Śląsku. W Śląsku ja to je to będę Landsberg we Woleskim. Może też być Inkrzy, no ale na Śląsku chyba to je ten Gorzów, czyli Landsberg, Oberschlesien. Tam my byli, kuknijcie se, kto nie widział tajlika. Dali. Poświęcany, nie poświęcany, poświęcany. Mamy te polskie. Jest 29 po polsku moja. Tak jak po śląsku się godą, moja. Nie maja, ino moja. Roku pańskiego 1703. Przez przewielebnego jegomość pana Jerzego Stiblowski de Kowalewicz dziekana Oppolskiego bez 2P. Tak jak podług niemieckiego mustra, niemieckiej gotki, ja? I komisarza bez 2N i bez C na zaczątku, biskupskiego. Jeszcze raz powtórzę, monobruna zakłócił, biskupskiego. Ołtarz odnowiony 1850 rok. Pucierein. Ta woń tego drzewa już przy wchodzie czuć woń tego drzewa. No i mamy dyngowo belka, venite adoremus, pójdźcie adorować. No i ambona, myślę, co też troszkę bardziej moderno, kościół. Tu mamy tego Martina, myślę, ja, we głównym ołtarzu. No i kronleuter niestety nie ma oryginalny. No i warhany, tutaj możemy się obrócić, widzimy te warhany, tutaj tak sobie, tutaj stanął. I tak to się dzisiaj prezentuje. Fajnie się, co jest odewrzone. Są kamery. Możemy wleźć. No i obejrzyjcie jeszcze to. Kiedyś żech to też pokazywał w Zakrzowie, albo jakaś pójdź tutaj Weronika, obejrzyj to, pokaż to. To kiedyś było, nie wiem, czy na Śląsku, no ogólnie to było popularne. Banka 16, bank 16, banka to Strasbanka, tramwaj po polsku, ławka, czyli bank, 16 bank, święto mszo i o kerej pierwszo i drugo, dwie msze ranno, no i kaś kole połednio, przed połedniem. W to motu opłacone, zarezerwowane. Pamiętam, ja się chował w Łochojcu i tam za bajtla, jakże chodził do tego kościoła w Łochojcu, jeszcze takie coś było. Dzisiaj sztat tajla Łochojca, no wtedy już też, no ale kiedyś osobno dziedzina. To są te pozostałości. Słuchajcie, i obejrzyjcie jeszcze to jest stylizowane na marmur, na taki pseudomarmur, no ale to jest drzewo. To jest zmajstrowane z drzewa. Są we polskiej Nowej Wsi. Jak to polskiej? Gdy co my na Śląsku, zawdy godą co Śląsk, to nie ma Polska. No ja należę kiedyś już publikował, o co się rozchodzi z tym mianem. Dziedzina założyli prawie na polskim zakonie. To jest jedna możebność, no że nie sprawdzał, jako było. Drugą możebność polsko, to jest polno. Samo miano Polska, no i prawdopodobnie wywodzi się od pól.
Ja, no i to mamy to Polnisch Neudorf. Kajmy są na lotnisku. Powstało w 30 latach XX stulecia jako wojskowe, a dzisiaj to jest Łopolski Aeroklub. W 1984 roku była tutaj tragedia. Poginęło 12 personów. Kto wie, co genau tutaj się przydarzyło, aj szrajbnie w komentarzach. W 1666 roku wybudowali tutaj drewniany kościół pod wezwaniem Nawiedzenia Świętej Maryi. Stał on do 1960 roku mały, już za mały, przenieśli do Szczeponka. Dzisiaj dali tam stoi. Nie wiem, genau kaj to jest. A ten kościół powstał w latach 1949-53. To jest nie komuna. Nie mogli stawiać nowych kościołów. No ale tak to było. Raz mogli, potem nie mogli, zaś mogli, nie mogli. Te 40 lata to z jednej strony jest terror, z drugiej strony polski komunistyczny kierunek toleruje katolicki kościół. Bierut na procesji iszą, ja, sobie pokazać, co komunizm, socjalizm oni go dali tu, ja, to jest taki, oni akceptują to wszystko, co by przekonać ludziów do tego. No ale do 53, no ale kiedy zaszli we 49, pozwolenie mono było we 47 albo 8, no to skuli tego. No jaki omosznik, no nawiązuje do romańskiego, choć to do końca taki romański nie ma, nie? No ale jak na lata 40, 50 po II wojnie światowej, no to całkiem fajny taki kościół jest. W 1867 roku narodził się tutaj Michał Przywara. To był wielebny, który umrzył w 1906 w Breslau. Etnograf, gotkoznawca, badacz folkloru Śląska. A teroski idziemy Bruno pójdź Bruno, pójdź ze mną, on wodą zainteresowany, będę go mieć na oku. Dynkmal. Tu są graby od roztomajtych wielebnych i dynkmal ze II wojny światowej. Słuchaj, mamy. Polegli, no to na frontach, zaginieni i zmarli na skutek wojny. Ja? We poprzednich dorfach też my mieli dynkmale, no ale kajś na Friedhofach nie po drodze. Tutaj mamy przy kościele genau. I od domy z oca tym wszystkim, którzy poginęli w czasie II wojny. Czekajcie, mam tu Kiercka, zaroski od pola. No, to nie ma takie einfachowe. Bruno duś przy wodzie, no ale nie odkręcił. No, przygasło. Sztrahecle. Nie mam fojercojga. No. Idzie, albo nie idzie. Idzie, co by wiatr nie zgasił, dekiel, lipko dekiel. Poli się, albo się nie poli się. Dobre. I czekajcie, wezmę Bruna z Brunem od domy z oca. To ostow te giskany. Może jakiś święty obrozek, że się snot, ja? Co to może? Co to za święty je? Andrzej Bobola, no to polski święty. I idziemy oddać z oca tym wszystkim, którzy poginęli. Sumy we Rothaus.
Rothaus, już że godą dzisiaj we wkludzeniu. No dzisiaj Osiny, no ale takiego miana przodzi nie było. Niekerzy go dają, co niby kole roku 1300, kaś go dali w tych okolicach o Osinach. No ale nie skorzy i kaś na tych landkartach okazało się, co Osiny były dali, pora kilometrów kaś tam dali. Nadali to na przełomie lat 40., 50. dopiero. Po wojnie genau w 1945 roku fungowało miano Rothus, to spolonizowane miano na Rothaus. Ja? No to jeśli się rozchodzi o te miana. Niekiedy go dają, co Dorf powstał kaś kole 1300 roku. Niekiedy co po 30-letniej wojnie. Inksi zaś go dają, co pod koniec XVIII stulecia. W okresie międzywojennym było tutaj 30% wanielików i w tym okresie wybudowali dla nich kościół. Kościół, który jest po mojej prawej zajcie, miana Gustawa Adolfa. No i słuchajcie, takie coś wam muszę powiedzieć. Burzek tutaj przed chwilą przyjechał, widzę auto. Stoi tutaj. To Audi było, ja? Jechop, co zawiero kościół. Podchodzę do niego. Godą robię tu taki film o okolicach. Mógłbych sfilmować dryny. On godą mi, ja do niego po śląsku zaczynam. On durś czysto po polsku mi godo. On godo, no ale on nie wie w to je. Mam przyjechać jutro na nabożeństwo, a tu są nabożeństwa w ostatnią niedziela miesiąca. Nie ma szajbnięte o jakiej godzinie, nic, nie wiem, monowe necuje. Ino roz w miesiącu. Ja godom, no ale ja spod Katowic, tak dalej, no ale on mnie nie może puścić, muszę zadzwonić do faroża. On nie wie, co ja tu by da godą. No godą same dobre rzeczy. Godą kościoły katolickie są też odewrzone, toż wchodza. On godo, no to mam sobie jechać do kościoła katolickiego. Godo, może był w okolicach. We Kumprachcicach też normalnie niby kościół jest zawrzyty. Tam były takie hopy, godo, mogę tam wleźć, knipsnąć. Oni gadają, ja na chwilę je odewrzony, za chwilę zawieramy. Taka postawa, okej, na chwilę, że w los, bez problemu, bez żadnego problemu, nawet jak było zawrzyte. A tutaj problemy. Co ja tu chcę i tak dalej. On mnie nie wpuści. Nic nie mogę tu robić, że on nie wie, jak ja to wykorzystam. Pieronie, wszystko fajnie bych powiedział, a teraz godą źle, no ale prawda je tako. Kiedy by mnie wpuścił, to by było dobrze, ale myślał, że ja to źle by da godał. A jak nie wpuścił, to myślał, co ja dobrze by da godał. Nie, pieronie tak zniechęcają ludzi. To był chyba kościelny, bo ja mu nawet zadał pytanie i na 90% już tak był znerwowany, to on chyba mi powiedział, że ja. To chyba był kościelny, no ale też nie chcę kogoś oskarżyć, co nie ma. Na 100% wam nie rzekna, co by inkszej persony nie zidentyfikować. Wiecie, w Radlinie już żech miał haja ze farożem katolickim i narzekał niekiedy na katolickich faroży, no ale w ewangelickim kościele, no Bajszpil, we Łożeszu też jest taki kościelny, no ono już go tam nie ma, no ale kiedyś był, no to też, no szkoda go dać na hopa. Toż no, są roztomajci ludzie w roztomajtych konfesjach. Ja już tyle tego przeszł, eli katolik, eli ewangelik i tu są dobrzy ludzie, i tu są dobrzy, i tu są źli, i tu są źli. No toż widzicie, mamy ze hajami, no tutaj nie ze farożem, no ale ze jakimś przedstawicielem tego kościoła mamy 1 do 1. Wtedy w Radlinie, a tutaj w Rothaus. No, zniechęcają ludzi fest do ewangelickiego kościoła. Ten kościół, no tu mało personów mają jeszcze mało, jeszcze będą mieć mniej. Jak tak to będzie, to no, nie wiem, mono to kościół katolicki kiedyś przejmie, bo nie dość, że tu je mało, to jeszcze nie zachęcają nowych personów. No skandaliczne zachowanie, mam nadzieję, co to dotrze, mam nadzieję, co ktoś zna tego hopa, czarne kudły, dość wysoki, co ktoś go tu zidentyfikuje, niech to dotrze, niech dostanie nagana od faroża,
skandaliczne. Jerzek poruszony tym, skandaliczne zachowanie tego chopa, antyświadectwo chrześcijańskie, tak się zachowują i tak fungują kościoły. Tak ludzi zrażają. Tak ludzi odpychają, nie ino od kościoła, bo co w konsekwencji dali od Boga. Ja jeszcze wiele mógłbym go dać, ale chłop się w ogóle nie przejął. Do niego to było normalne, co się tak zachował. No to nie ma normalne. No ale odbije to się im. Zapora od 2-3 wiernych. Nie wiadomo, eli dali to będzie fungować. Roz miesiącu dzisiaj nie wróża niczego dobrego. Kościoły ewangelickie, jeszcze raz rzeknę, nie są misyjne, nie przyciągają ludzi. Jeśli to się nie zmieni, za pora 10 lat nie będzie 70 000 ewangelików, ino 30 000 ewangelików. Ja, jest tragedia. A to wszystko są winni ludzie. I we katolickim kościele skandale i tak dalej, to są swoje te. A w ewangelickim też robią moc felerów. I bez to tak to wygląda. Ja mogę i moc złego powiedzieć o katolickim kościele, i moc złego powiedzieć o ewangelickim kościele. Bo i tu, rzekł był, i no to też chyba mental, taki polski mental. Za granicą, no dobra, nie mieszkam, nie ten, ale to co widzę, filuję i słyszę, inaczej fungują. Albo katolickie, albo ewangelickie. Tu to jest ten mental taki, który nie ma do ludzi. Nie ma do ludzi. No i to się źle skończy. Ale oni robią se na to. Po prostu byli takim niefajnym akcentem, ale musiał rzech powiedzieć, no kończymy to i jadymy zaraz do Opolo na chwilę. Jadymy durś, byćcie ze mną, filujcie mnie, abonirujcie i no ciężkie tematy, no ale tutaj zowdy prawda. Ja już tu na wszystkich narzekam, ja? Na wszystkich bo gotą jak je, jako je prawda. A jeśli Ślązok coś źle zrobi, jeśli śląski reskirunek, no nie ma śląskiego reskirunka, no ale we historii też rzekna, bo to tutaj je całko prawda, co tydzień całko prawda. Kto nie chce znać prawdy, no to niech idzie na te śląskie, niby śląskie kanały, no ale propolskie. Bawcie się.